Ижевск хулинче пулса иртнӗ инкек хыҫҫӑн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев регионти вӗренӳ заведенийӗсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркине хытарма хушнӑччӗ. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ача сачӗсемпе шкулсене уйрӑм ҫын харпӑрлӑхӗнчи хурал предприятийӗн ӗҫченӗсем сыхлама тытӑнчӗҫ. Ҫавӑн пекех пӗлӳ ҫурчӗсене халӗ тӗп алӑкран ҫеҫ кӗме май пур. Шупашкарти 29-мӗш шкул алӑкӗ кунне темиҫе хутчен те уҫӑлса хупӑнать. Пӗлӳ ҫуртне кам кӗрсе тухнине, мӗнле тӗллевпе ҫитнине Юрий Дмитриев хуралҫӑ тимлӗн сӑнаса тӑрать. Иккӗмӗш кун ӗҫлет пулсан та вӑл хӑйӗн тивӗҫне яваплӑ пурнӑҫлани курӑнать. Проверять тумалла визуально кӗнӗ чухне экран территорине тумалла. Ик сехетрен постоянно тӗрӗслемелле. Урӑх ҫынсене кӗртмелле мар никама та, ют ҫынсене. Шкул тата унӑн тавра пулса иртекен мӗн пур ӗҫ-пуҫ тимлӗхре. Ку енӗпе хурал тата вахта ӗҫӗшӗн яваплӑ ҫынсене видеосӑнав хатӗрӗсем те пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем шкулта 30 ытла. Синкерлӗ лару-тӑру сиксе тухас пулсан вара Раҫҫей гвардийӗн ӗҫченӗсем патне хыпара пӗр пускӑч пулӑшнипех ҫитерме май пур. Хуралҫӑсен шалуне тӳлеме шкулта май тупнӑ, спонсорсене те явӑҫтараҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗсем ӗнтӗ ӑнланаҫҫӗ, шкула пурне те кӗртменнине те вӗсене кунта май туса панӑ. Шкула вӗсем кӗрсе ҫав таранччен васкавлӑ ӗҫсене тума вӗсем кӗрсе тухма пултараҫҫӗ. Чылай чухне шкулта тата ача сачӗсенче тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ аслӑ ӑрури ҫынсем хуралта тӑнине курма пулнӑ. Анчах та ятарлӑ тум тӑхӑннипе ҫеҫ хуралҫӑ пулма ҫук. Ку ӗҫре чи малтанах ӑсталӑх кирлӗ, ӳт-пӳ тата вӑй-хал енчен ҫирӗп пулмалла. Енчен те хуралҫӑсем ҫак тата ытти паха енсемпе палӑрмаҫҫӗ пулсан, вӗренӳ заведенийӗсен ертӳҫисен е вырӑнти хӑй тытӑмлӑх пуҫлӑхӗсен Хурал предприятийӗсемпе тунӑ килӗшӳсене татмалла, палӑртать Чӑваш Республикин вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗ Дмитрий Захаров. Хӑрушсӑрлӑх пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Кӗтмен инкек сиксе тухсан ачасен те, вӗрентекенсен те хӑйсене мӗнле тытмаллине пӗлмелле. Ҫак хӑнӑхусене ҫирӗплетес тӗллевпе пӗлӳ ҫурчӗсенче тӑтӑшах вӗренӳ эвакуацийӗсем ирттерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Юрий Марков.